Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada. O ni sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da na veidredrevaki tiko qo na laki yacova na 7 na kaloko. Sa dede, sa qai basika tale. 10 na bogi me baci lualua koso. Me baci keirau veitomani tu na bogi. Sa dede. Sa dede qai laurai tale o Kolia. Sa dede na qai vere. O Kolia. Bula vinaka, Mike. Bula vinaka, bula vinaka. Ka ni Vanua Levu, e Vanua Levu. Qori nodrau veivakabulataki vaka Niusiladi. Me breathe in na ucumudrau. Dou cava qori? Dou toka na gade. Io, sa talanoataki oti na nona. Toka na kana ika. Pa, sa kana ika tu ga noqu yaco yani, yacova ni lesu tale mai. Sa dina, sa dina. Au qai lai pauta i Malau. Qo. Au sini talanoataka na noa. Au sini talanoataka vei rau na qo na noa. Io, io, io. Au qai lai pauta tu i Malau. Pauta se lai pautataki? Lai pautataki, pauta tale ga. Sa dina, sa dina. Keitou a soqosoqo ni turaga i Malau. Keitou a tu mai Labasa. Ena soqosoqo ni turaga mai Malau, ena valenilotu mai Saioni. Keitou oti ga ni tou tiko ya mai Koronivasu. Io, io. Oti ga na katalau mai Koronivasu na mataka lailai, keitou sa veivakamocetaki. Sa dina. Keitou sa teke mai Labasa. Keitou yaco mai Labasa, siga levu sara ga keitou tu dua na flat i Labasa tauni, na Odamu. Sa dina. Keitou se tu i ke sa ra qiri mai so na lala gone yalewa mai Malau. Keitou kerekere. Kemudou rawa ni mai gunu yaqona i Malau na yakavi nikua? E donu vinaka sara ga. Sega sara ga ni dua na kena leqa. E sini dua na kena leqa. Keitou na yaco yani Malau. Qai baci tasi vinaka tu yani, e qai kau tale tu yani na butubutu ni vale. Butubutu ni vale. Keitou sa yaco yani, sa ra wawa tu mai na girls. Sini dua na boys e wawa. Girls kece sara. Na gunu yaqona qo, o keitou ga vata ira na lala gone yalewa mai Malau. Au na vakabula tu yani vei kemudou na gone yalewa mai Malau. Au sega tiko ni taura rawa na yacadratou, sa na o ratou ga sa na kila tiko. Vinaka na veikauwaitaki. Vata kei qo ra vunauka tiko na voravora ni kau. Io, sa ratou ga kei na voravora ni kau, na vanua ni vakavodo suka. Drau dau kila tu ni dau tukuni vaqo i liu. O ratou lai cakacaka i vei, o ratou lai cakacaka i Malau, lai vakavodo suka. Io. E sara ga na vanua keitou gunu yaqona kina. Se caka tiko ga qo na vakavodo suka. Se caka tiko ga qo na vakavodo kau. Na suka ya, e pamutaki sara ga mai na FSC. Ni qai oti ga ni pamutaki na suka, sa vakadonu sara loma ni waqa. Sa dina. Sa gutuwa sara ga na export i valagi ya. Se caka tiko ga kina qo na vakavodo suka vata kei na vakavodo kau. Na play, play. Io. Au vakasamataka sara na wavu qo rau a job tu na Captain Cook. Se bera me kacikacivi na rates, o one man band tu na Captain Cook. Oi. Sa cawiri tu, wavu kece tu na veiyanuyanu, qai mai yaco i Vanua Levu, qai laurai ena camera ni butakoci na bar. Qai mai beitaki o kedaru, ni dau beitaki wasoma. Au qai vakasuburi o na wavu qori mai. Oi. Taubale mai Malau, o cei Labasa, o na Salvation Army. Qo na tukutuku dina. Keda cala o ratou na talatala i loma, au sa tukituki kerekere. Io. Masulaki mada. O yau vakasuburi mai. Io. Au sega ni dua na vanua au tu kina. Au kerekere meu deliver-taki dua na evil spirit levu e tu qo vei au. O ratou sa qai maroroi au na Salvation Army. Vei rua na macawa. Sa qai qiri mai vale. Ratou sa qai vakauta mai noqu vodovodo, sa qai teke tu mai vamalua. Ni ratou a beitaki au. Io. Na staff ni Captain Cook. Io. Niu a butakoca na nodratou bar. Dou bula vinaka na staff ni Captain Cook mai. Ia, mo bula, taubale balavu. Taubale balavu ya. Taubale balavu qo, ko me taubale mai na vanua tukuni tiko qo mai Malau, mo rubica mai Labasa tauni. Sa dina. Ni sega ni dua na ka sa tu vei au, e. Io. Au sa vakararavi ga vei koya. Sa dina, sa dina. Niu lai yaco sara ga na nona vale. Oti ya sa qai o guta tale mai ke na Buvalu. Mo qai mai Sega, au sa tu i Salvation Army, mo qai vaqo vei rau talatala. Kerekere, au biuta mada noqu beki meu wavuki mada i Labasa, de dua au kila. Au cawiri tu na vanua ni volitaki pasela, sa tarai au tiko mai dua na turaga. Io. Au rai ni vaqo. Noqu father lailai. Sa qai kau mai noqu beki, sa qai lai tu i Seaqaqa. Rua na macawa tu i Seaqaqa, au pauta tu na katawa ni Seaqaqa vei rua na macawa. Sa dina. Io, vei ira kece na dau tadou. Sa levu na turaga. Sa levu na turaga, sa sega kina marama. Kere, next time mo lako ni Seaqaqa, dou kauta mai noqu nela, dou kauta mai dau tadou. Sa qai kea, sa qai o. Io, sa qai vodo mai. Vei cudru vale noqu ta na ka e yaco vei au, e. Io. A voqa, io, sa lewa tiko ga ni Kalou. Eda vakavinavinaka ni gole tu ga mai au mai interview sara tu na sa mai tu ga vata kei kemudrau. Sa dina, sa dina. Keitou, dua na ka au qai raica vei iratou na girls mai Malau, na kana suki sa tiko vinaka sara ga. Qori ka olo na drau ni kaya. Ratou, keitou se qai vakarau biubiu mai Labasa. Me keitou gole Malau, sa ratou dua mai na nodratou kerekere. Keitou kerekere, kemudou rawa ni voli suki mai. Vata kei na drau ni vadra. Qai da gole vaqo va na makete mai Labasa, sa ra volitaki tu kina. Sa tawa sara tu ga va na plastic lalai vaqo na suki. Sa dina. Ko sa ra vuru oti. Io, sa ra vuru oti. Ni caqera tu vaya na yalewa mai Malau, e vica na taga suki o volia kei vica na binibini vadra? E 2 na kilo. E 2 na dola na drau ni vadra. Right. 2 na dola, e ratou kania tu na gone gunu yaqona ya, ratou tale tu e vica na siga. Vata kei tolu na pakete vaqo na suki. Sa ra vuru oti tu. Keitou se qai yaco ga ni keitou dabe, se bera mada ga ni lose na yaqona. Sa ratou, e dua sara na drau ni vadra na girls qo. Sa ratou tekivu jibi suki, au vaqo kemuni. Wawa mada ko qori. Me jilo mada qo. Me lose mada i liu na yaqona. Me datou gunu yaqona. Ia ni ratou sa wadruca tu ratou na gone lewe ni Malau qo na suki. Dodonu na kovu. Sa ratou ia mo ratou via, Mister Radua. Me jibi yani dua na kemuni, vaqo vinaka vakalevu, au sega ni dau kana suki. Ni ratou vakasamataka na au sega ni dau kana tabaka. E ring sara tu ga vaka era mai tai. Ni ring vaqo. Donuya sara tu ga na lako ni mata. A kuvu ni dau. Dua mada na sere, dua mada na sere. Dua mada na sere, turaga kei na marama, vei kemuni loma ni basi. Io, minibus. Loma ni taxi. Vei ira na sema tu ga na live stream. Right, vakabula tale vei kemuni kece sara, JM229. Sa suka tiko na job, e? Sa gole tiko i vale na loma ni basi, na loma ni minibus, kei na loma ni taxi. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na dau veitokoni mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Come on, Rocks. Varau. Io. Gunuca na yaqona. Gunuca na yaqona. Ni babetia tagane. Gunu vinaka vei au. Ni lose o marama qase. E dua bulu wale, se dua ga na buli qase, e dau vakavuqa, ka ni lose o tagane. Na wai o, wai o, au sega ni vinakata. Sega ni vinakata. Sa na rawa meu, rawa meu. Ni mai lose o marama. Lose o marama. Se maci tina ni gone. Se bui ni gone sara. Sa na qai vinaka dina. Au bole meu gunu siga. O sa via kamusa ga gule cava tale ga kani sega. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo ena Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei iko tale mai.